Thlirtuhai, LRS Zote channel-a ka lo lawm lut nawk cheu. In rengin Martyr Day chibai. Hi vawisun kha Martyr Day a nia, zing tieng a inthawkin hun ka tai tawkin ei hmang a, a sin khawm zan tieng dar 2 or dar 3 vel a inthawk khan ei unauhai Khugadam-a tui tlan um ti thu ei hang hriet nawk a, kha information ei hei dawng a inthawk khan ei zuk buoi ta char char a, a Tuiṭhaphaizawn headquarter tienga ṭhuoituhai khan a fe dinghai hei inruotin ei fe khan chu a lo inhnu nawk met ta a. A sin khawm tlawmngaina thil a ni lei khan ei fe tho tho a, tuta ei hmuhai pahni hi Lalramsiem Zote le Pu Vanlalmuon Zote hai an ni a. Anni hi tui tla amanih, khawlai amanih fe ding an um a ni chun an fe ve zie a na chu, a tui tla an zawngin an ke khawm a hu ngai naw ti hi a thlirtuhai khan mi lo hrietpui bawk unla. Hi ei tieng khan information ei hmu a, hmun tin ram tina um kha ei ni lei khan hi motor hai khawm a lo tam ta em em a. Iengkhawm thaw thei naw inla khawm eini chu lo fe ngei ta, tlakna hmunhai dam lo hang en ei ta, zan hun ei ruolhai an hung a ni khawmin, anni ang thlapin ei briefing thei a ding tiin advance-in kan lo hang fe a. Tuta kan fena mual tak hi ieng a hi, a dam khi a lo inhawi a, hmunhai khawm a mawi em em a. Kei tui thiem lo ka ni leiin dam tieng khi chu, i tui tla zawng ti lo chun chu ka la inthawk suok ṭhak naw a, Covid lai khan ei hang fe ta bawk a na chu tui tieng khawm kha ka mel bek bek naw ni. Hi a hmun chu kan hang tlung a hi, nisa hung tla hmui hmui ta, tuta zakuo dum ha pa hi vawisuna tui tla pa ruolpa kha a nia. An le keini chun, a tlakna hmun tak i hril thei an le hril la, a zawng dinghai an hung pha le khawm kan lo brief thei a ding tiin. A hmun kha kan hei indawn a hi lung a hung deng ding a ni saw. Tui a deng chang lai tak saw. Hi a tlakna lai nia hriet a nia. A chun tui tla hi pahni an nia. A sira ngakuoia lo um khan pakhat chu san suok a, pakhat ruok chu a san thei ta loin tui hin a pil sawng a nih. Tui hi a lien thukna lai tak ni thei ding a nia. A dam a inthawk, an tingna a inthawk khan hla lo a ni leiin huphur chu um ang reng khawp el, an thuk dan kha ei zun khi naw a na chu feet 100 tam ni dingin an ring a nih. Feet 200 or 300 vel ning a ti ti dam a um a, a na chu ei zuk inkhi char naw a. Hi ei tieng khan HYA Rengkai branch hai Pu Sanhim Roy-in an hung a. HYA Rengkai branch hai hi in organize ṭha ve tak el an nia. A hmasa tui tla tu, tui tla khawm kha HYA Rengkai branch hai lak suok a nia. President le secretary hin an hung zui a. An hung tlung hin, a tlakna vel hai an hei ngaiven a, an insingsa mawlh mawlh a. Hi tui tlakna, tui tlak zawngna material hi ei nei chau ang reng khawp el a. Tui tla ei zawng reng reng hin hi wire pakhat sipaihaiin an lena an hmang, fencing an hmang, a sir ngei deu hai hi ei hmang tlangpui a, hieng hi a lung le an khit deina tui sung an zu deng lut khan mihriem hi a thuomhnaw lo han awi sin la khawm taksa kuoi khawm a, a zu kuoi suok el thei dan a um hlak a. Chuong chaute chu tui sunga tui tla zawngna dingin hmangruo ei nei a nih. Ei nei chau khawp el, district administration hai khawm mi tui ei tla zing zing an hriet zing lei hin iengtin tak amanih hma hung lai sien la. Chu el khela MLA hai khawm ei hau a, tui tla hi ei hriet zing a, an thaw thei ang tawk hung thaw ve sien ti chu phutna hi an sang thei khawp el, khang a thir hnuk ringawt kha thil remchang tak a ni naw leiin, i MLA hai amanih, ADC tieng amanih, a tu tieng tieng hai khawma tui lutna material hi chu chu an mi ngaituopui ṭha hle a tih. Hi HYA Rengkai branch kan hung a, President-in briefing a nei zung zung a, i chu zoa Secretary-in ṭawngṭaina neiin ei pasalṭhahai, ei tui thiemhai kha tuia lut dingin ṭha deuin fimkhur deu dingin ei inchah a nih. Ei hriet danin a sung hi len an zar, len khang ei tihai an zarhai hi la suok nawk ta loin a tam a tam an tang a ni leiin fimkhur ding chun chu hi laia lo hmai khawm khan min chah mawl mawl a. Chuongchun tuta fe hmasahaiin va en dik an ta, a zawngna sin kha ei ṭan ding ti a ni chu. Ṭawngṭaina an nei zo ta, tuhin, HYA tui thiem bik hai, hei ti ngai ti, Rengkai branch a inthawkin, tui lut dinga an detail bik hai, hei ti ngai ti, a fe po po lut thei an ni naw a, lut thei po po khawm kha an lan lut tir chuong naw a, in mi tlawmtein a hmunhai en fel dingin an inthawk suok a. Chu taka an en felna chun nakie ta ei hril tak ang khan len a tam hle a, i thir len vadunga an deng lut khawm hi an tang zing a, i pakhat ei kei, var lai deu hin A lan tiem hmain pakhat chu thingbula manin tang a nia, ei kei sit hman a. Ei hmangruo pakhat chu a si phawt a. A chuongchun hi zawngna sin hei thaw a, an report chu lien a tam taluo, chang an tak ti a nia. Hi takin an nia chunga an um a, na chu an thir hmang khan khawlai awm a, a tlakna ding lai kha an zawng zing hlak a, sung tieng khan an zawng a ni chu. Chuongchun hin a hmun hi a vel velin an hei zawng kuol a. Tui hi thli khawma la mut chang lu lu thei leiin an khaw pek hle nia hriet khawm a ni bawk a nih. Zan a hun thim hmui hmui ta a, chang chu an tak ding a nih sin khawm ei unauhai beidawng takin an naupa ruong tuia um kha zuk maksan el thei a ni si bawk si naw leiin zan khawm ni sien zawng ding khan ei hei insiem el a. A chutaka chun a poimaw tak chu fimkhur a nia. Vawizan hin zan dar 8 chen vang kha ei zawng a, ei hmu ta naw lei le, ei net hai po po, ei thuomhnaw nei hai po po kha a sung an tang tak leiin, zinga a zawngna sin sunzawm dingin ei hung inmaksan a. Zinga fe dinghai khawm ei hriet ding chu, hei en inla, a tui hi a bir vut, a tlang hi bir vut a ni leiin, tui hi an thuk ding hriet sa a ni leiin, tui thim fal taluo lo hai kha chu chu tlawmngaina lei khawmin lut naw el inla ti chu ngenna ei siem a. Iemani lena hai dam zun tanga, ei inkei sut chena chun chu mihriem ei chang zo ta naw thei a ni leiin, fimkhur takin zawng ei tiu tiin ngenna ei siem mawl mawl a. Chun nu le pa, hi ei tlangvalpa nu le pa le a sunghai khawm ka inchah nuom cheu chu Pathien zarin thei tawpin zawng ei ta, ei thei tawp ei thaw na na chun chu hmu em em ei ti ti hi ringna nghet tak lo nei inla. Vawizan khawm hin ei mengpui thei naw cheu a, poi kan ti a, a san chu zinga zingkar hai hma taka fe a, zawng nawk ding ei ni lei khan, zana hin ei mengpui thei ve naw a nih. Chun tui hi thlirtu mi dang dang hai khawmin dam-a hin ei tla rawn ta em em a, a thei a ni chun chu dam hi zuk nel bek bek naw inla, nga mana sumdawng hai ruok chu lawng hai an nei a, bakah anni tui thiem an nei a. Tui thiem haiin lut hai sienla, tui thiem lo hai kha chu ei hang lut a man ei hang cheng khawm a ṭul naw a. Ei cheng nuom viau a ni chun swimming pool khawm ei nei tawl ta niin ka hriet a, chuong hai chun swimming pool-a chun lo tla hlum pal inla khawm inzawng khawm a awl a, ei tlak buoi lai khawm insan hman a nih hi. Ei tieng khan an len hi va thir ei zu deng thlak khan tanga patling hi zatin an kei a, patling hi zatin an kei a chun chu an len a thir tak kha sit leiin zawn sunzawm thei ta loin ei um a nih. Pathienin hun ṭha mi peng a ta, zinga var lai hmu ngei tumin ei zawng nawk ding a nih. A sunghai kha lo lungngai reng reng naw ro.